ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bi jahin nabi wal ali wal ashabi. Amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hatta la tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa dilalata ala al-huda wa du'a ila al-khair al-mardati wa thawabi. Hadirin saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mohon maaf ya karena ada acara mendadak jadi agak telat gitu, tapi alhamdulillah mudah-mudahan acara tadi berjalan dengan lancar dan semuanya mendapatkan keberkahan daripada pembacaan Asmaul Husna dan juga Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita lanjutkan pembahasan kita tentang pembacaan kitab Mukhtasar fi Siratin Nabawiyyah al-ma'ruf bi Maulid At-Tibai yang dikarang oleh Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki sampai kepada ucapan beliau As-Sabil At-Thamin ya, At-Thamin yang ke-8 As-Sabil. Nah, ini yang ke-7 As-Sabil. Yang ketujuh, annal maulid asy-syarif yashtamilu ala dzikri maulidihi syarif wa mu'jizatihi wa siratihi. Sesungguhnya apa yang kita baca daripada maulid yang mulia, baik itu maulid Barzanji, baik maulid Tibai, baik maulid Simtud Durar, ya baik Diyaul Lami, kemudian Azab dan lain sebagainya, Syaraful Anam, Azab dan lain sebagainya, ataupun burdah, itu termasuk ya, salawat ya, sama halnya seperti maulid Nabi SAW. Itu semuanya yashtamilu ala dzikri maulidihi syarif, mengandung atau mencakup di dalamnya tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad. Bagaimana prosesi kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab-kitab Maulid dikatakan ya bahwasanya di Simtud Durar dikatakan ya tatkala Siti Aminah radhiyallahu taala anha mengandung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tashku minhu alaman wala ilala. Siti Aminah itu tatkala mengandung baginda Nabi enggak pernah merasa sakit dan merasa berat. Kalau ibu-ibu, ya kalau lagi ngandung gimana bu? Mana ibu-ibu? Sakit gak bu? Sakit. Berat gak? Berat. Kalau nggak percaya, bapak-bapak boleh beli kelapa muda 2. Kemana-mana diikat di perutnya. Ke pasar ikut tidur diikat. Insya Allah berat. Begitu juga ibu-ibu. Tatkala mengandung daripada anak, ya tidur susah, miring kanan susah, miring kiri susah, apalagi tengkurap. Gak bakal bisa. Nah ini susah. Tapi Siti Aminah tatkala mengandung baginda Nabi Muhammad SAW, la tashku minhu alaman wala ilala. Enggak pernah susah, enggak ngerasa sakit. Enjoy saja. Kalau istri kita kan Masya Allah, kalau sudah hamil kadang nyidamnya macam-macam. Yang enggak ada, musim lagi enggak musim dicari. Ya, belum musim mangga cari mangga. Ning dicoba lurune. Ora ono. Ya, susah nyarinya. Nah, itu kadang Masya Allah ada lagi yang lagi nyidam ini nggak mau bau keringat suaminya, diusir, tidurnya suruh depan TV. Ada yang begitu modelnya, macam-macam. Tapi Siti Aminah tatkala mengandung baginda Nabi Muhammad enjoy saja, nggak pernah sakit, nggak pernah susah, ngidam pun nggak seperti ngidamnya wanita yang lain. Ya, itu diantara
cerita daripada kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga tatkala dilahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala beliau dilahirkan, tidak ada darah setetes pun yang keluar daripada rahimnya Siti Aminah radhiyallahu ta'ala dalam keadaan suci, dalam keadaan bersih. Kalau ibu-ibu lahiran, campur, ngedennya nggak kuat, campur sama kencing di situ, sama darah di situ, air ketuban juga, wah masya Allah, belepotan anak kita. Kalau orang lain, tapi baginda Nabi tidak. Kemudian lahir dalam keadaan maktu as-surrah, makhulan, makhtunan, beliau sudah terputus ari-arinya. Kalau kita masih nyambung, nunggu puputan, ya. Berapa hari puputan biasanya? Ada yang seminggu, ada yang 2 minggu. Ya, kalau udelnya bodong, ini berapa minggu ini? Luis suwe kalau udelnya bodong. Nah itu ada puputan. Baginda Nabi tidak. Tatkala lahir sudah terputus tulah ari-arinya. Kemudian makhtunan, sudah dikhitan. Gak pakai selamatan lagi, Pak. Kalau kita nunggu anak kita selamatan, tapi ada untungnya juga kalau lagi nggak punya duit, sunatin anak kita, insya Allah banyak rezekinya. Ya biasanya begitu. Banyak yang ngamplopin. Ya. Jadi ada kawan saya dulu pusing, dia nggak punya kerjaan, akhirnya bingung nyari duit kemana, ngutang sana ngutang sini, bingung. Akhirnya salah satu korbannya anaknya, "Dek, nak mau gak sunat?" katanya. "Iya Pak, nggak mau." "Apa mau?" dia bilang. Akhirnya disunat, subhanallah, rezekinya banyak yang ngamplopin soalnya. Nah ini, jadi kalau lagi bingung, lagi off, gak ada kerjaan, anaknya suruh sunat aja Pak, enak. Ya. Kemudian makhulan, sudah pakai celak mata, sifat mata. Matanya itu sudah ada celak, tahu celak ya, sifat mata. Jadi di bawahnya ini hitam baginda Nabi SAW. Ya. Jadi kelihatan matanya itu luar biasa. Makanya kita pakai kuhul, pakai celak mata itu sunnah hukumnya. Seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Sunnah apalagi dipakai malam Jumat. Ya sunnah dipakai malam Jumat. Kita pakai 3 kali, itu sunnah. Ya, kayaknya orang sini jarang nih pakai celak mata ini. Nah ini prosesi kelahiran baginda Nabi SAW. Dan tatkala dilahirkan baginda Nabi SAW, ya beliau nggak pakai dukun bayi, enggak. Beliau hanya dihadapi oleh ibu daripada Sayyidina Abbas, yaitu Sayyidina Jabir bin Abdullah, kalau tidak salah namanya Syafa. Ya, sahabat perempuan namanya Syafa. Ya, yang membantu prosesi kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Dan yang secara gaib yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Siti Maryam, Siti Asia, dan bidadari-bidadari dari langit diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membantu prosesi kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan keluar dalam keadaan sujud baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengeluarkan cahaya yang luar biasa, dan ada tanda-tanda yang khusus tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Di antaranya matinya api abadi yang ada di Persia. Kemudian mercusuar-mercusuarnya Romawi itu tumbang semuanya. Kemudian ada salah satu danau di daerah Irak itu kering. Itu tanda kelahiran daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan juga yang diketahui oleh orang-orang Yahudi waktu kelahiran baginda Nabi Muhammad, ada satu bintang yang muncul cuman 1 kali seumur dunia ini, yaitu tatkala dilahirkan baginda Nabi Muhammad, namanya Najmu Ahmad, bintang Ahmad. Jadi orang-orang Yahudi mereka belajar daripada kitab Taurat, di situ disebutkan kalau sudah muncul bintang Ahmad berarti itu dilahirkan tanda dilahirkan Nabi akhir zaman. Makanya mereka orang-orang Yahudi ini yang tadinya tinggal di negeri Syam, ya Palestina dan sekelilingnya, Palestina, Yordania, kemudian Syria, mereka tinggal di situ, mereka berbondong-bondong migrasi ke Hijaz, ke kota Mekah, ke kota Madinah, dengan harapan Nabi terakhir itu yang Allah utus dari golongan mereka dijual semuanya kepada orang-orang lokal, orang-orang Arab lokal di sana Palestina. Kemudian mereka pindah sehingga menghuni kampung-kampung yang ada di sekeliling Mekah dan Madinah. Makanya di Madinah itu ada kampung Yahudi Banu Qainuqa, Banu Quraidah. Ya, kemudian agak jauh sedikit kampung Khaybar, kampungnya orang-orang Yahudi.
Nah, ini kan orang Yahudi karena pindah, mereka migrasi mengharapkan bahwasanya Nabi terakhir diutus daripada golongan mereka. Tapi Allah berkehendak lain. Allah mengutus Nabi terakhir, melahirkan Nabi terakhir daripada sulbinya Nabi Allah Ismail alaihissalam, dari turunan Nabi Allah Ismail, bukan daripada turunan Nabi Ishak. Kalau orang Yahudi daripada Nabi Ishak saudaranya, tapi ini daripada golongan Nabi Ismail alaihissalam. Sehingga apa yang terjadi? Mereka bersumpah pada waktu malam itu, tatkala dilahirkan baginda Nabi Muhammad dari golongan Ismail, mereka bersumpah untuk memusuhi baginda Nabi Muhammad dan umatnya, dan mereka menyesal sampai guling-guling di atas pasir mereka, para pendeta-pendeta Yahudi. Mereka menyesal dan bersumpah pada malam itu untuk memusuhi baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu, sekarang ini Israel kenapa kok mau merebut Palestina? Karena mereka merasa dulunya tanah mereka, tapi sudah dijual semuanya, sudah dimiliki oleh orang Arab yang ada di situ. Tapi orang Arab diusir, dijajah kembali. Akhirnya mereka menyerang dan menjajah negara Palestina sampai tinggal sedikit sekali. Ini negeri Syam yang dulu dihuni oleh mereka. Kemudian hadirin saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kitab Maulid tadi mengandung cerita tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Wa mu'jizatihi, dan mujizat-mujizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujizat baginda Nabi Muhammad banyak. Di antaranya beliau membelah bulan. Beliau pernah membelah bulan. Mekanismenya membelah bulan itu seperti apa kita nggak tahu. Hanya orang-orang yang hidup pada waktu itu yang menyaksikan. Kita hanya mendengar daripada kitab-kitab, daripada hadis-hadisnya baginda Nabi Muhammad SAW, hanya mendengar mukjizat beliau. Tapi kita harus meyakini bahwasanya bulan itu pernah dibelah oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Entah caranya Allah yang tahu. Apa bulannya didekatkan oleh beliau, apa dari jauh saja dibelah dua seperti itu, wallahu a'lam. Yang penting kita mesti yakin bahwasanya itu mukjizat baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian mukjizat baginda Nabi Muhammad diantaranya juga menyembuhkan orang yang sakit. Jadi semua mukjizat yang ada pada nabi-nabi yang lain, semuanya dimiliki oleh baginda Nabi Muhammad. Nabi Isa pernah menyembuhkan orang yang sakit, baginda Nabi juga menyembuhkan orang yang sakit. Bahkan Abu Bakar Siddiq tatkala digigit ular, diludahi oleh baginda Nabi langsung sembuh. Sayyidina Ali sakit mata, diludahi langsung sembuh matanya. Ini mukjizat daripada baginda Nabi Muhammad. Kemudian banyak mukjizat-mukjizat baginda Nabi SAW yang lain, dan semuanya insya Allah banyak disebutkan di dalam kitab Maulid yang kita baca ini. Jadi wasiratuhu wa mu'jizatihi wasiratihi, dan sejarah-sejarah baginda Nabi SAW, perjalanan hidupnya baginda Nabi Muhammad. Beliau tatkala di Mekah seperti apa, tatkala di Madinah seperti apa, bagaimana beliau berperang, apa saja yang diikuti oleh beliau, perang apa saja yang beliau mengutus pasukan, bagaimana di perang Badar, bagaimana di perang Uhud. Ini dijelaskan di kitab Maulid. Awalasna ma'murina bi ma'rifati, apakah kita bukanlah kita diperintah untuk mengetahui itu semuanya? Karena dengan kita mengetahui sejarah baginda Nabi Muhammad SAW, maka akan timbul rasa cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Baginda Nabi saja seperti ini. Bagaimana beliau kehidupannya? Baginda Nabi itu orang yang paling miskin, sehingga beliau selalu berdoa, Allahumma ij'alni miskinan wa amitni miskinan, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan miskin, kemudian matikan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku bersama golongan orang-orang yang miskin. Kira-kira ono sing wani boten? Doa koyo niki sunnah iki. Sunnah, padahal doa miskin. Insya Allah nggak ada yang sanggup. Umatnya masih belum ada yang sanggup. Ini doanya baginda Nabi Muhammad SAW, minta dihidupkan dalam keadaan miskin. Padahal baginda Nabi minta apa saja sama Allah dikasih. Bahkan gunung Uhud menawarkan diri untuk menjadi emas, tapi ditolak oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian juga baginda Nabi Muhammad SAW, kita ketahui bahwasanya beliau dalam kehidupan yang sangat miskin, sehingga kadang 3 hari nggak makan. Kadang kalau sudah
belum sarapan, pulang dari masjid, tanya sama Siti Aisyah, Aisyah ada apa? Enggak ada apa-apa ya Rasulullah. Sudah, kalau begitu aku hari ini puasa, kata baginda. Sampai pernah Sayyidina Umar itu mendengar klotak-klotak, ya, mendengar suara klotak dari baginda Nabi Muhammad SAW. Ternyata apa? Perut baginda Nabi diikat dengan batu dengan batu nempel, akhirnya bunyi. Karena satu batu, satu hari beliau puasa, nggak makan. 2 hari ya 2 batu, 3 hari ya 3 batu. Ini menunjukkan bahwasanya baginda Nabi Muhammad SAW menyontohkan kepada kita umatnya. Nah, jadi umatnya tidak bisa mengambil hujjah kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi tidak punya alasan nanti tatkala di hadapan Allah SWT, ya Allah saya miskin nggak makan. Loh, Nabimu itu miskin. Jadi nggak ada alasan untuk ibadah kepada Allah SWT. Tetap miskin kaya harus ibadah kepada Allah SWT. Baginda Nabi SAW orangnya ya orang miskin, hidup dalam keadaan miskin, tapi beliau tetap menyontohkan kepada kita agar umatnya ini nggak minder. Kadang umatnya udah nggak punya duit 1 hari aja bingung. Ya, itu umatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi lihat, kalau kita sudah merasa ya kekurangan, istilahnya ada kerjaan berhenti misalnya, kemudian belum ada pemasukan yang lain, kita jangan mikirkan, kita lihat ke atas, lihat bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW kehidupan beliau, agar kita tetap semangat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa ta'rifu bihi, dan dalam wa ta'rifi bihi yaitu dengan kita membaca maulid tadi, di dalam kitab maulid tadi ada ta'rif, pengetahuan tentang baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, pengetahuan dengan tentang baginda Nabi Muhammad itu bagaimana tadi perjalanan beliau, siapa sahabat beliau, istri-istri beliau, anak-anak beliau. Awalasna ma'muri Nabi bima'arifatihi, apakah kita tidak bukankah kita disuruh untuk mengetahui semuanya itu, wa mutalibina bil iktida'i bihi, dan kita dituntut untuk mengikuti baginda Nabi Muhammad SAW. Kita dianjurkan untuk mengikuti baginda Nabi Muhammad SAW. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah, kata Allah Subhanahu wa taala. Qul, katakan kepada mereka umatmu wahai Muhammad, apabila kalian cinta kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, ikuti aku. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Maka Allah akan mencintai kalian. Dengan kita mengikuti baginda Nabi Muhammad, Allah akan mencintai kita dan mengampuni dosa-dosa kita. Kalau kita pengen di dosa kita diampuni oleh Allah, cintai Allah dengan mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'assi bi a'malihi, dan mengamalkan apa yang diamalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu bi mu'jizatihi, dan beriman dengan mukjizat. Dengan kita membaca maulid tadi, ya akan timbul iman dengan mukjizat-mukjizatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tasdiqi bi ayatihi, dan meyakini tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kutubul maulid tuaddi hadzal ma'na tamama, dan kitab-kitab maulid tadi ya mengandung atau tuaddi menunjukkan, ya tuaddi mengandung hadzal ma'na tamaman, makna ini semuanya secara sempurna, ya secara sempurna. Nah, itu diantara fadilah ya atau dalil maulid yang ketujuh yang disebutkan oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rabbana ta'arafna bi annana ta'arafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna wa tub alayna tawbah تغزل لكل حبا واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا
بالمصطفى الرسول نهضى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد الطش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربنا بقنا قربتنا بدينا من كنت مطلقا ربي وفقنا وفق من ترضى ذكرنا بالكرم ورزق كل اهل دائما وخلات كرم من حظ بالخير ونكفي كل شر ربنا سلنا كل شؤون وغير بذل من كل يوم كان ربنا كل دين قبل ان تاتينا نسمى ربك فيه واستر انت كرم ستر وصلاه الله تكشر مصطفى من الى الحق دعنا والوفاء بكتاب في النشيش وعلى عليك رب الشرف ورصح المسابيل الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسأل في رضاك ولا تولدني وليا سواك ولا تجعلنا من خلف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita telah sama-sama berzikir dan berdoa kepada Asmaul Husna dan juga